Kei te whakarākai te kāwanatanga i te pakitara whakatairanga i tō tātou whenua e kitea nei ki te whare o Te Rūnanga Nui o Te Ao i te Āporo Nui i Amerika. Nō reira, kei te kimi te Minita Māori i ētahi kairaranga tukutuku. Mai rā anō te tukutuku e whakarākei ana i te whare Māori, he hononga ki te ao onamata. Ināianei kei te kimi te Minita i ngā take Māori e tihi kai raranga hei whakaoti kia 25 ngā tukutuku hei whakarākei i tētehi pakitara i te Rūnanga o te Ao. Kia kite ai rātou, ā, i reira te, te Māori i roto i taua whare o te ao. I te whakatuwheratanga o tēnei whare ka tuku pūtea atu, taonga hoki ngā whenua katoa o te ao. I whiwhi Aotearoa he pakitara i te tomokanga hei whakanikoniko. Nā tātou nei te, tētahi pakitara. Engari ināianei tino koretake te, te āhua. Me whai pānga ngā tukutuku katoa ki ngā āhuatanga motuhake o Aotearoa. Ki te kahi katoa. I te tāmokohanga o te whakaputanga o ngā iwi taketake o te ao, ka puta ake te tono a Te Rūnanga Nui o te Ao ki te Minita. Ko tā rātou pirangi kia whakatikatika whakapaitia tēnei whare. Nā, nā tēnā tuku atu au ki, te, ki a rātou te tono, kia tuku atu ētahi uh, taonga Māori, kia whakapai tēnā pakitara. Ko Te Puni Kōkiri ngā kaiwhakahaere i te tono, ko te Pepuere te wā aukati, me oti katoa ngā tukutuku i mua i te tau 2014, i mua i ngā whakahoutanga o te whare o Te Rūnanga Nui o Te Ao. Anzac Pikia, Te Karere.